Ibadah zamani Allah, lam yalqatullaha mutlaqan abad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pakriban, sehat Teungku Haris? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, pat neuwoe? Lôn woe mulod. Mulod? Alhamdulillah, nyang keu nyan mulod Nabi droe teuh, kan? Jadi, bèk hana masalah nyang mulod, pat mulod jeuet tajak tanyoe, kan? Ya, karena nyan adalah mulod nyan adalah yaitu memperingati hari lahé Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad. Nabi nyang paleng mulia dunia dan akhirat, Nabi geutanyoe mulia, kan? Ya, maka jih mulod nyoe yaitu taperingati merupakan yaitu geutanyoe karena taingat yaitu lahé Nabi adalah rahmat, kan? Ya, jadi lahé Nabi adalah rahmat, rahmatan lil alamin. Jadi Sayyidina Umar radhiyallahu anhu pernah berkata, "Man azama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Geupeugah nyan, sibarangkasoe jipeurayeuk uroe lahé Nabi, maka sunggoh ureuëng nyan ka jipeuudeb agama Islam. Nyan adalah nyang geukheun lé sahabat. Peurkataan sahabat maupun peurbuatan sahabat nyoe geuikot lé Rasulullah. Karena meusambong deungon hadis Nabi, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Ikutlah sunnah lôn dan sunnah khulafaur rasyidin. Nyang geukheun khulafaur rasyidin yaitu peuet droe sahabat. Nyang peurtama Abu Bakar, nyang keudua Umar, nyang keulhèe Utsman, nyang keupeuet Ali. Maka apapun nyang geukheun lé gobnyan, walaupun Rasulullah hana geupeugah, hana geukheun keudroe geuh, hana geupeubuet, teutapi geutanyoe jeuet tapeubuet nyan. Jeuet taikot, sunnah cit taikot. Sunnah Rasul cit nyan. Karena nyan adalah peurintah daripada Rasulullah. Lagèe seumbahyang taraweh miseue 20 rakaat. Nyan geupeubuet lé Saidina Umar cit. Karena na hadis Nabi, yaitu ikot sunnah lôn dan ikot sunnah yaitu khulafaur rasyidin, yaitu khalifah nyang peuet nyan, nyang ka geujamin syurga lé Rasulullah. Ya. Dalam hadis laén, na cit lôn geukheun, "Man azama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sungguh mendapat syafaat Nabi bak uroe kiamat. Karena dalam memperingati Maulid Nabi nyoe adalah juga yang geutanyoe lakukan adalah sunnah-sunnah Rasulullah. Di sinan na ureuëng meuseudeukah. Hai takhanduri, nyang gét-gét lom tameukhanduri. Ha? Manok nyang gét-gét tajok kan, segala macam. Keu aneuk yatim, na aneuk yatim, na fakir miskin, sithon sigoe tameukhanduri. Nyan merupakan seudeukah. Seudeukah kon peurintah Rasulullah. Geuyue lé Nabi, geuyue lé Allah geutanyoe meuseudeukah. Tameuseudeukah tajok keu syedara geutanyoe. Hinan na baca Quran, na baca doa, na baca seulaweuet keu Nabi. Jadi, banyaklah yaitu teuntang pengamalan-pengamalan teuntang agama Islam nyang dilakukan bak Maulid nyan. Juga na silaturahmi antara gampông keu gampông, teungku ngon teungku, gurèe ngon gurèe, murit ngon gurèe, meureumpok mandum geutanyoe hinan. Nyan adalah dilakukan di masjid, di meulasah. Nyan adalah saboh buet nyang cukup mulia, cukup gét. Nyan kiban mufhum daripada hadis tersebut pada ulôn tuan, ya, menyangkut dengan hadis. Hadis. Ya. Jadi hadis tersebut nyan adalah yang berbunyi, "Man a'dama maulidan Nabi kana ma'iya fil jannah." Kiban mufhum daripada hadis tersebut nyan dan soe nyang peurawi jih, peue hadis sahih maupun hadis maudhu ataupun hadis nyang dhaif. Gurèe kan, ya, na saboh pertanyaan teuk, ya, yang menyangkut dengan maulid. Jadi geupeugah lé para ulama maulid nyoe bid'ah. Bid'ah, ha? Bid'ah. Jadi Wahabi jinoe peugah bid'ah di maulid nyan. Jadi bid'ah menurut para ulama nyoe padum boh bid'ah jih? Bid'ah. Jadi bid'ah nyan na dua macam geupeugah kan. Na bid'ah hasanah, na bid'ah dalalah. Bid'ah hasanah, bid'ah nyang gét. Bid'ah nyang gét nyoe walaupun Rasulullah hana geupeubuet, nyan geutanyoe jeuet tapeubuet jih. Toh, contoh umpama, miseue taék honda. Rasulullah geuék unta, ai tanyoe taék honda, taék moto miseue. Ya, nyan bid'ah cit, jadi hana geulakukan lé Rasulullah. Ya, jadi bèk salah-salah. Miseue bid'ah Maulid Nabi, pane na gak peugah keudroe geuh Maulid teuma Nabi, kan? Pane na gak peurayeuk droe. Nabi kan tawadhu, kan? Leubeh tawadhu daripada ureuëng laén, meureundah Nabi. Jadi tanyoe lah nyang peurayeuk Nabi. Bèk ilèe Nabi mabu gurèe, abuya, abi kan? Waled, nyoe tapeumulia kan? Hana takheun nan gobnyan, teutap takheun abi, tu, waled, ha, abati. Nyan ban tapeumulia. Jadi meunan cit Rasulullah, geutanyoe tapeumulia Rasulullah. Ya, karena Rasulullah memang mulia dan geucintai geutanyoe, tanda geutanyoe cinta kepada Rasulullah. Maka geutanyoe tapeumulia, nyan idola geutanyoe, bék ta idola macam-macam. Ya kan? Nyan ban geutanyoe tanda cinta kepada Rasul. Jadi bid'ah na dua macam, bid'ah hasanah ngon bid'ah dalalah. Meunyoe hasanah yaitu bid'ah nyang gét. Ya, meunyoe dalalah bid'ah nyang hana gét, nyang batil istilah jih. Umpama tapeugét nyang hana-hana dalam agama. Tapi nyoe Maulud, cuma nan Maulid Nabi, tapi nyoe taingat uroe lahé Nabi. Dalam nyan kon na tapeugét yaitu seudeukah hinan, na seulaweuet, na baca Quran, na meudoa hinan, na seumbahyang beurjamaah di hinan lom. Jadi, hana bertentangan dengan agama geutanyoe. Jadi lagée nyan jih. Ya. Menyangkut dengan aneuk yatim, aneuk yatim nyoe dum teuh takhanduri jih? Dum na takira aneuk yatim. Tasantuni aneuk yatim nyoe. Yatim nyan kan umu jih gohlom balek, nyan geukira aneuk yatim kan. Jadi geutanyoe dalam Maulud juga geubri seudeukah keu aneuk yatim kan. Tabi yaitu khanduri. Man ladôm nunggu, meunyoe bak Maulud ureuëng baru sayang keu aneuk yatim, aneuk yatim nyang muda mak ai. Oh, meunan. Ha, nyang meunyoe mak mantong umu 22 mantong geupakée lip, nyan kok sayang ureuëng. Peuman nan jih diih, nyak ih, nyoe pat bu, nyak kacok, ka puwoe keu mak, ka peugah ata lôn jok, nyan ban. Tapi meunyoe mak ka tuha, ka umu ka 70, ka aneuk saboh Chevrolet, nyan hana soe sayang. Jadi bék lagée nyan nyang tasayang aneuk yatim. Jadi tasayang aneuk yatim memang beutôi-beutôi ikhlas teuh karena Allah. Ya kan? Ya, terima kasih Teungku Ari ya. Ya. Ya, sama-sama. Ka jeuet lagée nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih. Honda je balap juga.